Para ilustrar la importancia de la atención médica oportuna, consideremos el caso de Horacio, un hombre de 30 años de edad que fuma en promedio 2 cigarros a la semana y no padece hipertensión arterial ni diabetes mellitus. Cuando iba a la primaria, en un examen médico le dijeron a sus padres que su hijo tenía un soplo en el corazón pero que se le iba a quitar con el tiempo. Siendo ya un adulto y trabajando en una empresa transnacional, se le detectó un soplo cardíaco y una arritmia durante un chequeo médico ofrecido como prestación laboral. Se le sugirió entonces visitar a un cardiólogo quien le realizó una historia clínica detallada, habiendo auscultado también una arritmia con presentación aislada y un soplo en el foco mitral. Después de realizar un electrocardiograma fue posible documentar extrasístoles ventriculares.